トラックから軽自動車まで、自動車整備工場、車検整備からエンジントラブル、伝達装置、伝送関連、エアコン修理まで、幅広く整備を行ってます。今回の修理は、室内のファンの異常音、クーラーコンプレッサーの異音、ファンを外して点検。ケース内は異物等はないですね。本体も異音はないですね。原因はフィンの間に挟まっている葉っぱですね。きれいに清掃しました。組んでいきます。You the finest.
clouds so high, got me singing. Look like a million touch so priceless. Bullet time, no cap, you the finest. The summer love don't fade like a tattoo. Forever's not enough time to be ready. Choose me, you spice, you movie. You pay, you pal, you a beauty. The summer love don't fade like a tattoo. Forever's not enough time to be with you. 静かになりました。クーラーコンプレッサーのマグネットクラッチがガタガタ。中古のクーラーコンプレッサーに交換します。コンプレッサーの焼き付きでロック、クラッチの破損。Was gonna be a star 'cause I'm free.
空引き。ガスチャージ。異音もなし。これで大丈夫ですね。すごく冷えているので、良い感じで水は出ています。最後までご視聴ありがとうございます。よろしければチャンネル登録をお願いします。ありがとうございました。